Felly heno, da ni yn danos gêm fawr Merched Cymru yn erbyn Slovacia ar semi-final, a wedyn mae gen i gig gan Malan i ddilyn hefyd. Mae'n gret gallu cael cyllid gan Cymdeithas Bêl-droed ag ARFOR i gallu cydweithio ar hwn, rhoi cyfle i pobl weld rhai o bandiau cyffroes yr ardal. Mae'n awyrgylch teuluol, chydig bach o wahanol, a mae'n rili neis hefyd bod Wyddfa yma efo ni'n gwerthu dillad nhw, felly bod ni'n gallu partneru efo busnes chydig bach o wahanol, dod y pobl at ei gilydd, bod pobl yn gallu cydweithio, dwi'n meddwl bod o'n rili gret. Hanner cynta, Slovacia di amddiffyn yn dda, ond ofnadwy o falch o'r gol. A hanner ail wan, yr ail hanner maen nhw yn chwarae'n well eto, so cyffroes iawn, mwynhau. Hoff y cyfeirio fi ydy Hannah James. Hoff chwaraewr fi ydy Fislot. Ydy dasym chwarae Cymru un diwrnod. Dwi'n meddwl bod o'n rili pwysig achos mae'n amlwg, mae'r gêm y merched yn tyfu yng Nghymru hyn o bryd. Mae yna lot o genod ifanc, mewn ysgolion, mewn clybiau lleol isio ymuno a chwarae. Os dyn nhw ddim yn gweld o ar y teledu a ddim yn gweld cynrychiolaeth, dyn nhw'n gwybod bod yr opsiwn yn allan iddyn nhw, a bod ni'n jyst dangos bod ni yn cefnogi unrhyw fath a tîm y dynion, achos dyna sydd ni'n mynd i gael mwy o bobl yn chwarae a cryfhau y tîm yn y pen draw. Dio ddim bob tro'n hawdd gallu mynd lawr i Gaerdydd neu Casnewydd i wylio'r gemau, felly mae'n gallu dod ar wal goch at ei gilydd mewn digwyddiad fel yma i wylio'r gem efo'i gilydd a creu bach o fwrlwm yn rili cyffroes.